Faoiseamh agus aspa faoiseamh le linn an eapas mhór. Báird a faoiseamh péal. Rinne sé comisiún ólaíocht le comhairle thabhairt d'armaireoirí faoin mharr prátaí. D'áfrail sé ceamacáin a thabhairt siar an aisce ach heb glanár. Comisiún faoiseamh a mbaile chlé. Comhairle a thabhairt den rialtas agus siúla chonaill ar chríomhachtaí costí faoiseamh áiteala sa Randolph Ruth mar Cathairleach. Scaman oibre pobla, oibre tógala, báithre den chud is mó ach dráithid obair dréanna Israel. Bhí 110 míle duine fásaithe. Dúirt ar gur choinní seo 700 míle beo. Feibhne leis mar is minic a bhí siad éalaithe agus strach agar orthu. Gran buí, fuair siad 100 míle pont ó bharga. Dáilíonn gran go rúnda trí STB a bhí a reachtail ag lúnran an arm. Bhil péal go naiscarfaí dlíthaí an ábhar. Dar leis ní féidir leanúint ar orthu I gcairí cánach ar almhairí a bia nuair bhí cuid amháin den siar ar míl a bháis de dheasca an opas. Spraig seo acran a measna gimideach. Thar péal ar as a bhíg agus tháinig na foiganna bhí Giannis tíarna John Russell a gcuacht ach déag de sé. Báird a faoiseamh Russell. Lán ar éiles na scamanna oibre pobla 700 míle duine páirteach chu thús ach déag de seacht. Ach bhíonn pá éisiil máldúra agus de raibh an fiasa éige. Heb orthu agus bhí rátaí básreachta i gcárdú. Márta ach déag de seacht. Cuirí na tithe anraí isteach agus bhí 3 bhilliún duine ar daoine ag fearr bia iontu ach níor bhá siad ach sé bhí. Man fór ach déag de seacht. Leathnaí ó córas teach namocht. Fear na tíirní táin áiteala éagas agus chuir seán tuileach ar na ceantra is buachta. Scaman na faoiseamh ar fad buaite ag an bhuiirleachas mar bhí 200 míle fuaifeacha ag bord na nibrithe agus bhí báireacht tionartha ag trefaileann ar an stadchiste. Chréid Russell go mór las é fearr agus cultar an spléithis. Ní chorthú siad a ládar seach agus gur chóir go raibh na hairnaí abalta iad théanna chothu. Feibh suntasach eile bhí an na an G Helway agus an aspa chaidethes. Cúlú ag námeach den ach déag de seacht mar ceall ar cóirí lunmhanach idir na cartaí agus mar ceall ar an cóirí seo ní raibh fun céanna ar an rialtas chuidú na hairnaí. Bhreathnaí an rialtas ar éireamach na nairnach óg mar sampla eile de bhíomhíochas saca. Tíirní táin agus carthanachtaí. Rinne tíirní táin éic le faoiseamh a sholáthar trí císna léadaí tithe anraí nó síolachar ar fáil siar an aisce. Ach den chud is mó baíonn acma bhó sealachas bealú iireacht. Dúiltaí rinne seacaí cuidí agus thugann tíirna Londondáir duine behebhre an airn ag an am. Timpeall ar 3 punt den chiste faoiseamh a chéad sé 150 míle punt lena hac a chóir. Bhí na tíirní táin arú níos lú gúltas ach is san íbach mar gheall ar an maith ar incom císa agus deacracht éasach de mar gur heid luach a dáin. Ach déag de an é rithú ach na stad féachhaide in rú siad abalta na gúltas a bhí a bhécha a dhéal. Master go raibh fia fin géad a bhécha trom. Carnachtaí príomide a man sahar a chóirt na ceantar be bhasa a bhí builte. Cumann na gard ag déir seach ar ceantar an catar. Siar ó aon orneach reiligiúnach nó idiolacht. Charge Rebellion. Stad service seach Charge Rebellion a roman stad cise le an achas mhór. Chréid sé go mór las é fearr gan na ladar chuir seach a gur sé ag námeacha agus ag gcinúin sé gur tharla gargóid mar geallar dé. Bhí sé ionach míorlaach agus bhí tuirmí frí caiteach agus cineach ag an lis na hairnaí ach go háirithe. Éirtear tosaachtaí trefaileann agus rialtas na Breataine nuair a caiithú 8.3 milliún punt sin 9.2 chun géad an ósíon na Breataine ar faoisiú don chóirta caiithú 69 milliún punt ar chogadh na Críme.
Third say, the judgment of God sent the calamity to teach the Irish a lesson. That calamity must not be too much mitigated. The real evil with which we have to contend is not the physical evil of the famine, but the moral evil of the selfish, perverse, and turbulent character of the people.